después de que se fueron ya los turistas, porque hoy sí tuvimos lleno total. Vamos a echar un recorrido. ¿Qué hay, Porfi? Ya, se llegó la hora. Te pegaste una hilera de tablas. Las puse, no sé si las vamos a traslapear, que nomás las puse así, pero si las fui enderezando más o menos. Pero, ¿cómo las sientes? ¿Queda ranura? Poquito, porque bueno, quedaban partes así de ancho, pero le fui enderezando. Ajá, no vienen derechitas, derechitas. No están derechas. Y ya las presenté todas hasta la orilla. Sí, Porfi la está haciendo de carpintero allá en la oficina del Indio Pachón, allá por abajo de la lona. La lona se pone porque aquí llueve y hace sol y al mismo tiempo, y así pues se puede trabajar bien. Pues ya después de un largo día, Porfi, a descansar. Vamos mañanita. Así es, Porfi. Vamos a ver. Nosotros pues ya no pudimos hacer grandes actividades hoy porque pues platicamos con un turista, platicamos con otro, gente que llegó no relacionada con nuestro canal, algo que llegó por parte del municipio, por respeto a todos ellos y demás. No grabamos, pero sí tuvimos lleno. Y Villano, pues aquí ya se armó su cajón para que ya termine esto y quedemos a ras otra vez de tierra. Mis perritos también ya vuelven a la libertad. Con tanta gente se sentían así como espantados, nomás estaban metidos aquí en la bodega del cemento. No muerden, no nada, pero sí los ves diferentes. Y ya ahorita vamos a hacer el recorridito. Pasamos aquí por donde está la Bronco, que volvemos a hacer la invitación a todos los que vean nuestro canal. Aquí sean amigos, no sean amigos, quien guste y quiera aparecer aquí en la Bronco, su calcomanía, su negocio, con todo gusto la vamos a aportar aquí. Así como ya estas 4 que tiene, la vamos a tapizar. Todas estas calcomanías pues no van a tener ningún costo. Todo va a ser pues gratis. De hecho, yo mismo voy a mandar a hacer las calcomanías. Ya tenemos un amigo por ahí que nos las va a hacer de calidad para que pues luzcan así como lucen estas aquí en esta trocona. Así es. Pues vamos a avanzarle un poco. Nos regresamos de la caminada porque se veía el reflejo del sol allá en el cerro, pero me ganó, ya no pudimos ver cómo el sol se estaba ocultando. Estaba yo lejitos. Ay, me ganó, pero bueno, allá se mete el sol. También dicen que en las noches allá es el cerro de Nectepec. Dicen que se ven unas luces. Una vez un pariente vino a pedirme los miralejos para ver la luz porque se reflejaba así en el cerro, pero en lo que vino y se regresó pues dejó de ver esa luz, ya no la volvieron a ver. Pero bueno, hay tantas cosas que pasan. No alcanzamos ya la metida del sol, pero bueno, seguimos caminando, haciendo ejercicio por salud. Aquí también ya aparte pasamos checando el gallinero
Ya está cerradito. Tiene doble puerta. Aquí es una y la otra la dejamos abierta por el calor. Ya la cerramos cuando hace frío. Ahorita pues caminamos y ya vemos a los perritos cómo se divierten ya solos. Regalo. Ahí está el remolque de el rancho y con mucho honor portamos el escudo de Mazatepec. Estas son las partes oscuras que hemos grabado cuando escuchamos ruidos, pero pues decirles que aquí son unos arroyos, cañaditas, donde pues pueden pasar a lo mejor una zorra, un coyote, animalitos. Esos son los ruidos, pero en la noche pues sí, se ve medio pesadón. Aquí no se alcanza a ver, pero está un lucero hasta arriba. A ver si se ve. Ahí está. Ya empezaron a salir las estrellas. Ya se escucha el ruido de los grillos. Ahí no se ve todavía porque está algo de día, pero ahí está el lucero. Ahí está brisa. Un recorridito por el rancho haciendo ejercicio. Y la Bronco ya esperando sus calcomanías. Ya tenemos 20 personas que me han hablado y que ya desde hoy mandé a hacer las calcomanías. No sé, tal vez ocupamos 200 para tapizarla completita. Gente seguidora de nuestro canal, gente emprendedora de aquí de la región o de cualquier parte del país o de Estados Unidos, de donde quieran, mándeme su logo y con mucho gusto lo vamos a aportar en la Bronco. Aquí está Betito ya editando videos y haciendo tarea, y seguramente porque mañana se va a la escuela. Sí, ya mañana regresamos. Ya extrañaste, ¿eh? Puentesazo que se vino. Sí, desde el viernes no tuviste clases. Viernes, ¿no? Viernes, sábado, domingo, lunes, 4 días de trabajo, porque para ti no hubo vacaciones, Beto. Felicidades. Aquí es mucho trabajo y poco dinero, pero bien comido y bien bebido. Así es. Aquí en los ratos libres la gente come. Aquí está. Aquí está mi maestro Adán viendo la televisión. Aquí están deleitándose el día del tortillero. Aquí de el Indio Pachón. Ahí estamos. Provechito, mi Adán. Adán ya llegó a comer. Adán, sí lo conociste desde que vino la primera vez, ¿verdad, Beto? Sí. Sí, ya lleva un año yendo y viniendo. Y bueno, pues ya tenemos calcomanías. Aquí está la calcomanía del Indio Pachón. Así vamos a hacer sus calcomanías de todos ustedes. Ya tenemos en PDF 20. Antes las hacíamos así, pero se maltratan mucho. Aquí tenemos las de Rancho Landén, pero pues se maltratan.
Vamos a mandarlas a hacer así, de otra calidad. Le vamos a invertir más, pero calidad, para que el que la porte, pues la porte con orgullo. Y también vamos a hacer su calcomanía de Beto, el niño de las abejas. A ver qué le hacemos por ahí, una caricatura. ¿Aceptas, Beto? Bueno, Vamos a hacerte un logo. Sí. me parece bien. Un niño lento o un niño rápido. Medio no se puede. ¿Eh? Medio. Dice, lento pero seguro. Dale, Beto. ¿Sale? Nos cayó la noche. Saludos para todos. Pues después de las actividades del día, voy a mandarle unos saludos a la familia Cruz Rodríguez, que nos ve en Oakland, California. Saludos para ustedes. Gracias por mirar nuestros videos. Y también quiero mandar saludos para Franklin Betanco, que nos ve allá en Nueva York. Saludo para toda la gente de Nueva York, de la isla, del Queens, del Bronx, de Manhattan, de Brooklyn. Para todos ustedes un saludito. Para María Bautista, que nos ve allá en Washington, también te mandamos un saludito aquí desde el rancho, ya terminando las actividades. Para Diego Hernández, que nos ve allá en Guatemala, saludos. Para Clemente Landero, el pariente, un saludito, Clemente Landero, aquí desde el rancho. Y José Luis García, pues te damos aquí la invitación para que vengas al rancho cuando gustes. Aquí estamos pues viendo todos tus mensajes y ya terminando actividades, como ya las terminó el artista, que ya se va. Dale, mi artista, hasta mañana. Se aproximan luces extrañas al rancho. Vamos a ver quién es, porque ya nos tiró las altas.